Durung titiang mulaiang presentasi kelompok titiang, titiang jagi nglanturang yel-yel kelompok titiang. Kelompok Pelung. Pelung, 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 pasti luung. Inggih, lanturang. Om Swastiastu. Ida dané sareng sami sané kasumayang titiang, rahajeng nyanggra rahina Soma wuku Kulantir, mapinanggal 5 bulan Kutus warsa 2050. Rahajeng ring Liputan Pelung. Sareng titiang Komang Melingsar. Lan titiang Gusti Macepet. Ring galahé puniki jagi nyinahang orti sané anyar lan hot. Pemilu ring Konoha 2050 jagi kalaksanayang. Puniki kawéntenan pemilihan presiden ring kota Duren Macepol. Sareng titiang, sareng rekan titiang Kadek Titik ring TPU, inggih durusang. Kadek Titik, cek, cek. Titiang Kadek Titik Titik ring TPS, iriki sareng titiang wénten Pak Jaya. Pak Jaya, sehat nggih? Nggih, sehat niki. Malam niki, ya, ring TPS niki. Punapi kawéntenan ring TPS mangkin? Wénten ring TPS mangkin, langsung karo lancar-lancar aja. Wénten nggih. Eh, Pak. Dados titiang wawancara. Iya, dados. Niki sareng Bapak lan Ibu sira? Tiang Ibu Monica, tiang sama kalian. Sudah nggih, Pak. Nggih, sudah, sudah. Niki tiang mungkin sareng kurenan tiang niki. Ini romantis gati, Bu, aja Bapak. Nggih, romantis. Tapi calon presidennya Bapak niki. Yang belum pasti tiang milih nomor 2 itu, soalnya cak bagus saja. Itu orang-orang itu nanti ya. Inggih, suksma Ibu Bapak, tiang wawancara nggih. Nggih. Dadah. Inggih, ritatkala nyoblos. Mawali malih risampuné galah puniki. Liputan Pelung. Sané mangkin pacang ngamargiang pengumuman hasil suara pemilu. Sira sané pacang menang ring pemilu puniki, sané mangkin ngiring sareng-sareng nyaksiang. Titiang panitia TPS jagi ngumumang pemenang TPS riki. Sané menang ring TPS Désa Duren Macepol puniki nomor 2. Nggih, dados. Sapunapi sareng Bapak Jangka, rasané rikala menang ring pemilu niki? Oh, titiang sudah memprediksi niki menang niki. Partai tiang kuat. Nomor 1 di Inggris. Nggih. Pak, Pak, Pak. Pak. Aduh, aduh. Pak, Pak. Ya, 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 ya. Pak, dados tiang wawancara niki. Asik, asik, asik. Curang, curang, ya, nas, lain. Inggih punika orti-orti sané sampun aturang titiang. Tiang suksma antuk sané nyarengin lan nyaksiang, titiang puput antuk parama santi. Om Santi, Santi.